Jo, hallo Jungs. Mir haben e Problem. Und zwar am Samstag, das is iwwermorge, ne, in zwee Tag, is Samstag. Und mir haben kein Samstagsvideo. Und ich bin hier mitte im Urlaub. Es is heiß, die Sunn, die blendt. Ich weiß gar net, ich seh gar nix. Jetzt is es so, ich hab mein Laptop dabei und würd gerne e Samstagsvideo mache. Ich hab hier schon e paar Eidrück von ganz, ganz viel Facebook-Leit, die mir Bilder geschickt haben, wo se grad im Urlaub sind. Ihr seht ja an meiner Farb, ich hab e bissel Farb gekriegt. Die Sunn, die bretzelt ja ach wie Sau. Sunnebrand hab ich ach, da vor allem. Boah, das brennt immer noch. Und nächst Woch geht's wieder richtig los. Da sehn mer uns im Proberaum. Haben mer eigentlich schon en Probetermin? Wenn net, mache mer einer noch aus. Ich freu mich auf jeden Fall druff. Die CD, die hätt ich ach gern noch in der Hand. Ich hab se bis jetzt nur auf de Bilder geseh vom Christoph. Der macht ja fleißig Posts. Jo, irgendwann hab ich se in der Hand. Und dann heer ich se hoch und runter. Bis dahin wünsch ich euch noch ganz viel Spaß. Harry, dir uff Malle oder egal wo du bist, schicke mol e Bild. Ich zeig euch auch noch e schönes Bild von mir am Strand. Hier in der Ferienwohnung is es e bissel bleed. Aber ich freu mich schon auf nächst Woch und auf die ganze Gigs, die kommen. Braun gebrannt aus dem Urlaub zurück. Bis dann, liebe Feinripp-Gemeinde. Ich hab ja gesagt, mir haben die beste Fans der Welt. Da e paar Eindrücke von euch. Find ich geil. Weiter so, schickt mer se, vielleicht haben mer noch nächst Woch auch noch mol e paar. Bis dann, ciao. Wo sind die Hände? Heit Owend, do is net die Zeit, um zu piense, ihr Leit. So jung kumm mer nimmi zusamme. Ich will kenner mehr seh, wo flennt. Hot es Lewe Sinn oder net, wer weeß des schun genau? Un ach ich kann's eich net emol sage, awwer eens weeß ich 100 Prozent. Wisst ihr was? Eens, zwee Schorle gehn immer, mit drei, vier simmer bissel driwwer. Fünf, sechs, siwwe, ab uf de Hex, noch siwwe, acht. Wo werd Paul un unser Oh, Feinripp. www.palzrock.de.